Wahai anakku, aku pernah memindahkan batu bata dan memikul besi, tetapi aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih berat daripada hutang. Wahai anakku, ketahuilah, sesungguhnya dunia ini bagaikan lautan yang dalam, banyak manusia yang karam ke dalamnya. Jika engkau ingin selamat, agar jangan karam, layarilah lautan itu dengan sampan yang bernama takwa, isinya ialah iman dan layarnya adalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai anakku, bila mana engkau mahu mencari kawan sejati, maka ujilah dia terlebih dahulu dengan berpura-pura membuat dia marah. Bila mana dalam kemarahan itu dia masih berusaha menginsafkan kamu, maka bolehlah engkau mengambil dia sebagai kawan. Bila tidak demikian, maka berhati-hatilah. Wahai anakku, sekiranya kamu di dalam sholat, jagalah hatimu. Sekiranya kamu makan, jagalah kerongkongmu. Sekiranya kamu berada di rumah orang lain, jagalah kedua matamu. Dan sekiranya kamu berada di kalangan manusia, jagalah lidahmu. Wahai anakku, jangan engkau buang dunia ini ke bakul sampah, karena nanti engkau akan menjadi pengemis yang membuat beban orang lain. Sebaliknya, janganlah engkau peluk dunia ini, serta meneguk habis airnya, karena sesungguhnya yang engkau makan dan pakai itu adalah tanah belaka. Wahai anakku, jauhkan dirimu dari berhutang, karena sesungguhnya berhutang itu boleh menjadikan dirimu hina di waktu siang, dan gelisah di waktu malam. Wahai anakku, seandainya ibu bapamu marah kepadamu karena kesilapan yang kamu lakukan, maka marahnya ibu bapamu adalah bagaikan baja bagi tanam-tanaman. Wahai anakku, apabila engkau mempunyai dua pilihan di antara takziah orang mati, atau hadir majelis perkawinan, pilihlah untuk menziarahi orang mati, sebab ianya akan mengingatkanmu kepada kampung akhirat, sedangkan menghadiri pesta perkawinan hanya mengingatkan dirimu kepada kesenangan duniawi sahaja. Wahai anakku, janganlah engkau terus menelan sahaja kerana manisnya barang, dan janganlah terus memuntahkan saja pahitnya sesuatu barang itu, karena manis belum tentu menimbulkan kesegaran, dan pahit itu belum tentu menimbulkan kesengsaraan. Wahai anakku, andainya ada sebutir biji sawi terpendam di dalam batu, pasti ketahuan jua oleh Tuhanmu yang Maha Melihat. Allah amat mengetahui segala sesuatu, zahir maupun batin, atau apa yang engkau sembunyikan di dalam dadamu. Wahai anakku, ketahuilah, memindahkan batu besar dari tempatnya semula itu lebih mudah daripada memberi pengertian kepada orang yang tidak mahu mengerti. Wahai anakku, engkau telah merasakan betapa beratnya mengangkat batu besar dan besi yang amat berat, tetapi akan lebih lagi daripada semua itu adalah bila mana engkau mempunyai jiran yang jahat. Wahai anakku, aku pernah makan makanan yang baik dan memeluk yang terbaik, tetapi aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih lazat daripada kesihatan. Wahai anakku, tidak ada kebaikan bagimu untuk mempelajari apa yang belum kamu tahu, sedangkan kamu belum beramal dengan apa yang kamu tahu. Wahai anakku, ingatlah dua perkara, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mati. Lupakan dua perkara lain, yaitu kebaikanmu terhadap hak dirimu dan kebaikanmu terhadap orang lain.
Wahai anakku, sesiapa yang berbohong, hilanglah air mukanya, dan sesiapa yang buruk akhlaknya, banyaklah duka citanya. Wahai anak kesayanganku, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerhatikan dirimu dalam kepekatan malam, semasa engkau bersolat atau tidur lena di belakang tabir di dalam istana. Dirikan solat dan jangan engkau berasa ragu untuk meninggalkan perkara makruh, dan melempar jauh segala kejahatan dan kekejian. Wahai anakku, bukanlah satu kebaikan namanya bila mana engkau selalu mencari ilmu, tetapi engkau tidak pernah mengamalkannya. Hal itu tidak ubah seperti orang yang mencari kayu api, maka setelah banyak ia tidak mampu memikulnya, padahal ia masih mahu menambahkannya. Wahai anakku, orang-orang yang sentiasa menyediakan dirinya untuk menerima nasihat, maka dirinya akan mendapat penjagaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang insaf dan sedar setelah menerima nasihat orang lain, maka dia akan sentiasa menerima kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala juga. Wahai anakku, bergaul rapatlah dengan orang yang alim lagi berilmu. Perhatikanlah kata nasihatnya, karena sesungguhnya sejuklah hati ini mendengarkan nasihatnya. Hiduplah hati ini dengan cahaya hikmah dari mutiara kata-katanya, bagaikan tanah yang subur, lalu disirami air hujan. Wahai anakku, sesiapa yang penyayang tentu akan disayangi. Sesiapa yang pendiam akan selamat daripada berkata yang mengandungi racun, dan sesiapa yang tidak dapat menahan lidahnya dari berkata kotor tentu akan menyesal. Wahai anakku, jauhilah bersifat dusta, sebab berbohong itu mudah dilakukan bagaikan memakan daging burung. Padahal sedikit sahaja berdusta itu telah memberikan akibat yang berbahaya. Wahai anakku, apabila perutmu telah penuh sesak dengan makanan, maka akan tidurlah fikiranmu, menjadi lemah hikmahmu, dan berhentilah malas seluruh anggota tubuhmu daripada beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hilanglah kebersihan hati, jiwa, dan kehalusan pengertian, yang dengan sebab keduanya lah dapat diperoleh lazatnya munajat dan berkesannya zikir pada jiwa. Wahai anakku, seorang pendusta akan lekas hilang air mukanya karena tidak dipercayai orang, dan seorang yang telah rosak akhlaknya akan sentiasa banyak mengelamunkan hal-hal yang tidak benar. Wahai anakku, kehinaan dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih mendekatkan diri daripada mulia dengan maksiat, perkara menyebabkan dosa kepadanya. Janganlah anakku undurkan melakukan taubat, sebab kematian datangnya tiba-tiba, sedang malaikat maut tidak memberitahukannya terlebih dulu.